2025 kum November tha ni 6 ni, Nipi zaw ni 4 ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Korinthte khatna a lian 15, a no 3 pan 8. Keima in ka ngasa teng note tungah kong pia sawn hi. Tua thu in thupi bel hi. Bang hang hiam cih leh Lai Thiangtho i a bangmah in Christ in eite i mawhna hangin thi hi. Tua ciang ama kiphum a, ni thum zawh ciangin Lai Thiangtho i a bangmah in nuntakna sungah kithosah hi. Ama in Peter kungah kilah a, tua zawh ciang sawltak 12te kungah kilah hi. Tua zawh ciang ama sia a nungzui 500 valte kungah thakhat in kilah a, tuate sung pan pawlkhat thi zo ahi hang a tamzaw sia nungta ngeingai lai hi. Tasia zawh ciang ama in James kungah kilah a, tua zawh ciang sawltakte theampo kungah kilah hi. Keima in nau a suat uh hun in a suah ngawl khat bang ka hi ta zongin a khakbelh in kei tung zongah hong kilah hi. Keima i ka ngasa teng note tungah kong pia sawn hi. Tua thu in a thupi bel hi a, Lai Thiangtho i a at bangmah in ni thum zawh ciangin kithokihsah hi. Korinthte khatna a lian 15, a no 3 pan 4. A thupi masa bel Thomas de Mahesia kum zalom 18 sung piancit ngam buai hun lungphona a om hun lai-in thalup a thuah kumpi sung thunei khat hi. Ciaptehna khat sungah thidan piahna lai a sim zawh ciang de Mahe in laimal thum na atkhial uh sia mu khi hi ci hi. Hih ciaptehna sia a taktak ahi leh thi tu hi zo ka zu a, Mahe in thidan a kipiah sia phamawh sa ngawl hi tu hi. Tuhun ciang eite zong a thupi thu khat sia muanmawh ngawl hetin ngaingawnin launa sungah i om a, tua thu sia Khrih i pumpi pawlpi huvau ahi hi. Mi pawlkhatte in pawlpi tupnate lalsah hi. Pawlpi sia ngam ki-ukna tawh kisai a siamte bangin i ngaihsun a, Pathian nasepna tumun in i tuatbua hi. Biakna sung kipawlna bang behin i mutha hi. Ahi zong pawlpi i deihna in Jesu i lungdamna thupha a tubeh ahi hi. Paul in Korin thu um mite munah keima ngasa teng no tungah kong pia sawn hi. Tua thu in thupi bel hi. Lai Thiangtho at bangmah in Khrih in eite mawhna hangin thi hi. Tua ciang ama kiphum a, ni thum zawh ciang nuntakna sungah kithokihsah hi. Thudangte theampo in a kilawm mun le hun nei tha tu hi ka le lungdamna thupha in a thupi masa bel ahi hi. Thupha ngawl tawh a kidimna mun leitungah eite in Pathian i lungdamna thupha a sontu tangmi koi bangin i suah thei tu ziam? Pathian tungah thahatna i ngen tu a, a suah thei hun papo sungah hih lungdamna thupha sia i sonsawn tu hi. Koi bangin lungdamna thupha hong kikuppui ziam? A hun kilem ciangin midangte tawh lungdamna thupha kikum tu in bang bangin kinging thei tu ni ziam? A thuthiam Pathian awng, Jesu i lungdamna thupha tungtawnin na kung kong thet hu in lungdam ing. Tua lungdamna thupha midangte tawh hong sonsawnsah tan.